Mi pawlkhat in a thukham hun, hehpihna hun ci-in ah na gen uh hi. Topa Jesu hong pai masiah in ah thukham hun ci-in ah Topa Jesu hong tun khit ciangin ah hehpihna hun na ci uh hi. Hi lo hi. Topa Jesu hong pai, leitungah mihing bangin hong pai ma pek, leitung piancil pek panin ah hehpihna hong kipia hi a, tua hehpihna tawh eite in ah hotkhiatna a kingah hi zaw ahi hi. In hih hehpihna pen leitung piancil pekpek panin ah leitung na khempeuh a kibawl ma pek in ah Topa in ah hong piak khit ahi. A zenzenin mihingte mawhna hong kiat leh hotkhia ding hi hang cih hih salvation plan a kigel a kipanin ah hehpihna hong kipia khin ahihnate i phawk ding a, leitung piancil pek panin ah hehpihna tawh hotkhiatna kingah hi a, tu na lengin hehpihna tawh Topa Jesu i upna hangin Topa in ama hehpihna tawh eite hotkhiatna hong pia hi cih i phawk ding ahi hi. Limnahna lianpi in Topa Jesu hi a, Topa Jesu bek in ah hotkhiatna hong pia thei hi. Topa Jesu in ah hotkhiatna lampi hi. Eite i suahtakna, tawntung nuntakna i ngah theihna ding, i mawhna khempeuh a mai theihna dingin ah Topa Jesu in ah lampi hi cih i phawk ding tu-in ah a kitheisak, a kitelsak nuam hi hang. Hello, bek khempeuh in ah Topa thupha a nuam ni pha ci-in ah a thak in ah a muak kik nuam ing ei. Pasian in hih bang hun pha ngahsak kik ahih manin ah Topa min i phat a, Topa min a tawntung le a tawntung in thang tawntung den ta hen. Amen. Tuni May kha 21, 2026. Tuni i nisim kha zani a thulu in ah bang hiam cih leh limlahna lianpi cih thulu ahi hi. I Lai Siangtho mun bek khempeuh in ah simkhawm ni maw. Johan a lian 1 a neu 29. A zing ciangin Johan in ama kiangah Jesu hong pai a muh ciangin, "En un, leitung mawhna a lakhia Pasian Tuuno hih lai-ah hong pai hi." I Lai Siangtho simna tungtawn bek Pasian mimal kim tanai cah dingin a thak in thupha hong buaksuk ta hen. Amen. I thugenna i pai ma in ah hih page DS Piang Neu, YouTube, TikTok, Facebook ahi zongin ah like, follow and share hi in ah, nisim in ah tha la khawm ni ei ci-in ah hong zawn ing ei. Lungdam ei. In tuni in ah i kikup ding in ah limlahna lianpi cih thulu ahi. In ei Khristian Topa Jesu nungzui Pasian in ah eite hong it in ah Topa Jesu hong piakhia in ah eite hong tankhia hi cih Topa Jesu a um a sang mite in a diakdiak in ci lehang, eite in ah i upna pen Topa Jesu tungah i kingaksak ding ahi hi. I pawlpi cihte zong pen pawlpi tungah Lai Siangtho kinga hi lo in ah, Lai Siangtho tungah pawlpi kinga hi cih zong a thupi in a kiciamtehsak nuam hi hang. In pawlpi i deih bang mah in ah Lai Siangtho hek hi lo in ah, Lai Siangtho i gen bang in ah pawlpi a nungta ahihnate zong i phawk ding a thak in ah kigen nuam hi hang. In hih Lai Siangtho i cih zong pen in Topa Jesu thu mah a gen ahi hi. Lai Siangtho tungah pawlpi kinga cih ciangin ah Lai Siangtho in Topa Jesu thu a gen ahih mah bangin ah Topa Jesu tungah pawlpi kinga hi cih a gen nuam ahi hi. In Thuciam Lui, Thuciam Thakte i et kik ciangin zong hih Abraham-te, Abraham ma, Adam-te ahi zongin, Isaac-te, Jacob-te, Abraham-te i et suksuk ciangin ah amaute in ah a gen uh thubulpi in ah Topa Jesu thu mah a gen uh ahihnate kimu thei hi. In hih Abel i biakpiakna tuuno in zong Topa Jesu a na genkhol khin ahihnate kimu thei a, Abel ma Adam i hun a i en kik bang lehang, Adam-te pen amau guaktangin a om laitak un ah Topa in ah tuuno gawhsak in ah tuuno i vun tawh amaute i guaktang hi in ah a zumhuaina na tuamsak hi. Tua in ah Topa Jesu in eite i zumna dainate hong tuamsak in ah eite i cin lohnate hong tuamsak cih Topa Jesu a na kawk khin ahi hi. Abraham in ah a tapa a gawhkhiat dinga Pasian i ngetna zong Topa Jesu a kawk nuam hi a, bek tham lo in ah Moses in biakbuk bawl in ah biakbuk ah tuuno tawh kithoihna a bawlnate zong Topa Jesu ni khat ni tete ciangin ah hong kigo ding a, amah pumpi, ama sisan ngiat hong zang ding hi cih limlahna a gen nuam hi a, hih na khempeuh in ah Topa Jesu a kawk ahi. Thuciam Lui in ah hong piang lai ding thu, Topa Jesu hong pai lai ding cih a genkhol a kawkkawk na hi a, Thuciam Thak Topa Jesu hong tun ciangin tua khempeuh, tua a luina khempeuh, biakbuk cihte, vun atna cihte kisam nawn lo in ah Topa Jesu taktak tuuno hi nawn lo in ah Topa Jesu ngiat hong kipumpiak in ah ama sisan mah hong kizang in ah bek tham in amah mah palai in ah na hong sem hi cih i phawk ding ahi hi. Biakbuk sunga siampite zong kisam nawn lo hi. Topa Jesu mahmah in Pa le mihing kikalah palai hong sepsak ta hi cih eite in i theih ding, i ciapteh ding in ah a kiphawk thaksak nuam hi hang. Limnahna lianpi ci-in hih biakbukte, tuuno gawhnate, gansite in Topa Jesu a kawk nuam hi a, hih leitung piancil pekpek in Topa in ah hehpihna tawh hotkhiatna hong pia hi a, thukham zuihna tawh hotkhiatna kingah hi lo hi cih i phawk ding ahi hi. Mi pawlkhat in hehpihna hun, thukham hun, hehpihna hun ci-in ah na gen uh hi. Topa Jesu hong pai masiah in ah thukham hun ci-in ah Topa Jesu hong tun khit ciangin ah hehpihna hun na ci uh hi. Hi lo hi. Topa Jesu hong pai, leitungah mihing bangin hong pai ma pek, leitung piancil pek panin ah hehpihna hong kipia hi a, tua hehpihna tawh eite in ah hotkhiatna a kingah hi zaw ahi hi. In hih hehpihna pen leitung piancil pekpek panin ah leitung na khempeuh a kibawl ma pek in ah Topa in ah hong piak khit ahi. A zenzenin mihingte mawhna hong kiat leh hotkhia ding hi hang cih hih salvation plan a kigel a kipanin ah hehpihna hong kipia khin ahihnate i phawk ding a, leitung piancil pek panin ah hehpihna tawh hotkhiatna kingah hi a, tuna lengin hehpihna tawh Topa Jesu i upna hangin Topa in ah ama hehpihna tawh eite hotkhiatna hong pia hi cih i phawk ding ahi hi. Limnahna lianpi in Topa Jesu hi a, Topa Jesu bek in ah hotkhiatna hong pia thei hi. Topa Jesu in ah hotkhiatna lampi hi. Eite i suahtakna, tawntung nuntakna i ngah theihna ding, i mawhna khempeuh a mai theihna ding in ah Topa Jesu in ah lampi hi cih i phawk ding tu-in ah a kitheisak, a kitelsak nuam hi hang. Mimal kim biak Pasian in i tanai ciah le a thak in telsiamna, lungsimna, vakna, khuamuhna hong piasuk ta hen la, tawntung hotkhiatna ngahsak ta hen ci-in thu kong ngetsak hi. Topa minthang ta hen. Biakhiam in ah Topa Topa.